I awo, Cadochi Kock ku deporte. Vaticano no ta aseptá donashon di Comebol pa un organisashon di karidat ouspisiá pa Papa Francisco, debí n'e kargonan di korupshon kontra dirigentenan di FIFA. E arsobispo Marcelo Sanchez a manda un karta pa Comebol pa Federashon di Futbòl Argentino i un kompania di televishon bisando ku ta suspendé e akuerdo firmá den luna di aprel ku ta pa kada gol anotá den Copa America ta duna 10,000 dòler na e organisashon di karidat. E men di Papa di no kier nada nada di korupshon, nada. E selekshon di beisbòl Big League ta kla pa weganan di Karibe na Puerto Rico. Seleccion di Big League ta train for di basta dia y ta hayando ayudo di Ken Saley tambe e cubano. Pa manager Jason Orman, nan ta un bon ayudo y tur cos ta positivo. Well, e train ta bayendo bon, preparando kinan pa Puerto Rico. E guynan ainda ta bezig ta haciendo algun touch up cu falta, e requisito te cu djasabra awo, despues Pa rumbo pa Puerto Rico y bin cu un victoria. Con ta ki staf di picheo? E staf di picheo ta bon te awoki. Mi tin pariga y nan riba un riba un break. Paso tin nan ta picha nan te haci den doble A mi tin nan gewoon pa relax nan mes cu nan no bay lesiona of stijf. Pa kada posishon bo tin hungadó di reserva o bisa un ta hunga dos posishon ora tin mester kon bo tin el? Si, wèl infield mi tin praktikamente full dos hungadó pa kambio, outfield tambe, den primera base mi tin un ku ta utility, ta hunga tur posishon ora ei, picho mi tin na kandidat. Y tin cu ta defende tambe pa mi. Tur ta yuda? Si. O e trainingnan cu e cubano cu ken sea ta mira ta un gran ayudo pa bo? Well si, paso prome dor di mi trabou tambe mi horario ta cinco ora y mei, mi ta haya un ora y mei so pa train te shete ora. Anto ora cu ken sea nan bisa nan bini nan a tuma e ora pa cinco ora pa shete ora. Dus e ora ei mi ta haya net un speling di binti minuut pa mi por yega y sigui train cu nan. Pero te awor aki bo ta mira cosnan positivo tanto den e parti fildeo como bateo di nos e seleccion? Well, den fildeo te awor aki no ta malo, bateo tampoco, pasobra nos tin e potencial den tur dos, pero atrobe esun cu bala bon ta gana. Na Puerto Rico tur ekipo lo topa otro, esta lo hunga round robin. Well, te awor cu nos no sa cu mas e sa te ayera, segun cu tin cuatro team lo e bay bira un round robin. Dus mi no sa e ora ey precies cu ken nos ta start, pasobra lo bay tin trekmento di lot y congresia. Pero e paisnan cu ta ey ora ta Puerto Rico me, Corsou tambe lo ta ey of? Como a comprende ta dos Puerto Rico, Aruba tin un mas pero nan no ta concretisa e no. Ke men nos posibilidadnan ta ey, nos chensnan ta grandi cu por logra bin ke titulo. Bon, tur bia e chens ta ey, ta bo tin un bala ey adentro, haci bo best y esun miho ta gana no. Como manager te ora aki bo ta contento con cosnan bay? Wel, ami ta contento, satisfecho, tur training mi ta duna di mi banda, hunto cu Kensel, cu e cubano, anto e otro dos coachnan cu ta Castro cu Esser. Dus nos ta haciendo lo maximo pa e gana aki y cu mente positivo lo nos logra hopi cos. For di awor nos ta desea e seleccion di Big League tur clase di exito ya na Puerto Rico. Franci, Ronnie.